إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kelke parol dan Soura Mutaffifin pou nou size, inshallah, dan sa kelke minit. E premie pwin ki tre inportan dan Souratul Mutaffifin, ki normalman nou pe fer tafsir tou le vandredi. Bann frer ki pa okouran, tou le vandredi, nou pe fer tafsir Koran, vedir nou pe explik Koran. Sa Koran ki'nn desann pou tou mizilman bizin lir e konpran. Alor, tou le vandredi, nou koumans depi Amma Yatasa'aloun, pardon, nou ariv Soura Al-Mutaffifin. Alor, li bon ki bann frer trouv letan, nou pa dir si zot ena letan, non. Trouv letan pou selman 35 minit a 40 minit le vandredi, asize, apiy ar miray, benefisie avek sa ki ou Kreater pe dir ou dan sa Koran. Alor, pou zordi, nou pran premie pwin kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ويل يومئذ للمكذبين." Destriksion e enn plas dan lanfer ki apel Wayl pou bann ki finn demanti Allah. Alor, sa se enn gran mansonz kan nou koz manti, kan nou demanti Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir demanti Allah subhanahu wa ta'ala li tre grav. Demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li tre grav. Si enn dimoun li demanti Allah e li demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan Allah pe dir enn zafer, kan enn dimoun pe dir ou, be Allah inn dir sa, e ou al konfirme vreman Allah inn dir sa, oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir enn kiksoz, ou pa ti kone, ou pa okouran, answit ou'nn al konfirme ki vreman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, e ou refiz, vedir pou krwar ladan, ou demanti sa, ou dir non, sa fos sa. Alor, sa aksion la, demanti Allah e demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn aksion ki tir dimoun andeor Lislam. Boukou dimoun, frer e bann ser, par mank de konesans e par sa atitid ki mo panse mo'nn fini konn Lislam, alor ki mo'nn konn pa mem 1% ladan, e nou reazir par rapor avek nou ti konesans, nou panse ki Lislam vedir kan mo pe fer sink fwa namaz, oubien mo pe abstenir avek bann gran pese, avek sertenn bann pese ki mo panse pese, vedir mo'nn fini konplet mo lobligasion vizavi Allah. Anfet, pa vre sa. Vedir ki enn mizilman, so lavi pa fini selman apre sink fwa namaz, e li pe res lwin avek kazino, avek jeu de hasard, so lavi pa aret la mem. 114 soura, si ou kone ki kantite lord ki Allah finn done ladan, ki kantite lobligasion ena dan sa 114 soura, 23 lane lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si kouma boukou dimoun pe krwar, avek mo sink namaz, avek mo enn de bon aksion ki mo fer, mo pe panse mo'nn realiz Lislam ki pou amenn mwa dan Jannat, be nou bizin rekonsider sa pozision ki nou finn pran. Allah subhanahu wa ta'ala, alor, finn met boukou bann informasion, bann lord ki pe atann nou pou nou lir e nou met an pratik. Demanti Allah, demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer ou sorti andeor Lislam. Eski dimoun pe demanti Allah, demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kan mo dezobeir, pa vedir mo pe demanti. Kan mo dezobeir Allah, se enn dezobeisans. Boukou dimoun, zot dezobeir Allah, me o fon de zot mem, zot aksepte ki sa se enn lord Allah. Me selman, zot finn dezobeir par pasion. Zot finn dezobeir par febles. Me enn dimoun vini dir, "Sa mo pa dakor ar sa, sa pa vre sa," la li vinn grav. E sirtou, frer an Islam, nou pe viv dan enn moman, enn lepok, kot ena boukou bann informasion paralel avek sa ki Allah finn dir dan Koran e sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne dan so hadis. E sa bann informasion, se pa selman bann informasion paralel, me se bann informasion ki vinn an konfli avek sa ki Allah finn dir, sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Nou mizilman, antan ki mizilman, kan nou tann enn kiksoz ki dan media, dan zournal, dan informasion, oubien dan ninport ki ledikasion mo pe aprann, mo al gagn enn informasion e ki bann dimoun ki ena konesans dan relizion pe dir nou ki sa ki ou'nn aprann la, sa ki ou pe dir la, li kontradiktwar a Lislam, alor, pli meyer desizion ki ou kapav fer, se ki ou ferm labous, ou res trankil, ou pa rebel kont sa ki Allah finn dir. Parmi bann atitid ki danzere, e sirtou sa prezan parmi nou bann zenn, bann zenn frer e bann zenn ser, se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn demann nou pou ki nou krwar dan sertenn krwayans. Nimero 1, se ki zordi nou pe gagn enn tandans pou krwar ki Bondie la enn sel sa, sakenn apel li dan so fason. Sa se enn foste ki nou bizin res lwin ar sa. Par sa nou pe demanti sa ki Allah finn dir. Par sa nou pe demanti sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. قل يا أيها الكافرون. Dir zot, o bann ki finn refiz pou krwar. لا أعبد ما تعبدون. Mo napa ador sa ki zot adore. ولا أنتم عابدون ما أعبد. E ni zot ador sa ki mwa mo adore. Alafin ki Allah dir, لكم دينكم ولي دين. Pou zot, zot relizion, fason zot konpran, fason zot pe pratik li, e pou mwa, mo relizion, fason mo konpran e fason mo pe pratik li. Donk, pena sa konsepsion, sa fason de panse ki nou tou pe ador Bondie, sa enn la apel li X, lot la apel li Y, lot la apel li Z, nou, nou apel li Allah. Non. Allah li inik, so idantite li koni dan Koran, depi le premie soura ziska dernie soura, e pena personn ki konparab e ki resanble a Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa se enn ideolozi oubien se enn fason de panse ki pe koumans afekte sertenn bann zenn. Pou ki, setadir, dimoun pe pans dan sa direksion, me sakenn pe ador limem Allah la, Bondie la, me sa enn la apel li sa nom la, lot la apel li sa nom la ki pa vre. Parski sa se, li rant an konfli direk avek sa ki Allah finn dir e sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Answit, frer an Islam, larelizion ki akseptab opre d'Allah, larelizion ki akseptab opre d'Allah, fason viv ki akseptab opre d'Allah, ena enn sel fason. Allah pe dir dan Koran, إن الدين عند الله الإسلام. Mod de vi ki akseptab opre d'Allah, enn sel zafer, Islam. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Zame Allah pou aksepte sa de zot. وهو في الآخرة من الخاسرين. E le zour di Qiyama, li pou parmi bann perdan. Donk, sa osi, ankor enn fwa, pena sa koze ki sertin bann zenn pe koumans koze, sakenn pe fer, sakenn pe pratik, vedir, dan zot fason, me nou tou pe fer Allah plezir, nou tou pe fer Bondie plezir, nou tou oule ki Bondie satisfe avek nou. Wi, nou lintansion kapav sa, me dan tou sala, enn sel ki aksepte, se al-Islam. Dan mem loptik, nou trouv enn ta mousalman inn tom dan mem rezonnman. Parey kouma sa rasanbleman ki ti fer dan Rabita, kelke zour de sela, kot finn ena rasanbleman pouritir lor mem latab, enn pe invit ver ladorasion ros, lot pe invit ver ladorasion dimoun mor, lot pe invit ver ladorasion dimoun vivan, pe invit le mizilman ki Allah finn donn li 114 soura dan sa Koran, pe invit le mizilman ki Allah finn donn li enn model, ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn tras enn sime ki kler, so lanwit osi kler ki so lizour, pe montre nou pou vinn demanti Allah e demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa osi, se enn form de demanti Allah e demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ti ena enn linite alepok de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ti ena enn form de linite ki bann idolat alepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam ti propoz le Profet sallallahu alayhi wa sallam enn konsesion dan so latitid vizavi bann idol ki ti pe et adore alepok. Ki konsesion? Les nou idol trankil. Pa met dimoun an gard kont idol la. Nou isi parey, nou ador Allah, twa to les nou idol trankil. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a enn segonn osi, pa'nn aksepte sa form de linite pou res an trankilite. Linite obligatwar. Me kouma linite la vini? Se par tou dimoun retourn ver lansegnman Koran e lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, demanti Allah e demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se bann aksion tre grav dan, vedir, Lislam so lalwa. Fer ou sorti andeor Lislam. Enn kantite bann fason ki ankor dimoun demanti Allah, parey kouma atitid de bann madam, atitid de bann madam, kan koz enn koze ki bann madam alerzik. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fankihu", marye, "ma taba lakum", bann madam ki interes zot, minan nisa'i mathna, de, wa thulatha, trwa, wa ruba', oubien kat. Fa in lam tastati', kan enn dimoun pa kapav, fa wahidatan, enn sel epouz. Sa lalwa la, li fondamantal ki amenn lekilib dan lasosiete, parski madam an sirnonb. Bann madam, zot an sirnonb, vedir zot pli boukou. Allah le Kreater, li finn donn enn prinsip, enn sistem pou ekilibre sirpopilasion bann madam par lapratik de lapoligami. Me ki'nn arive? Kan ou dir sa enn madam, "Mo pa dakor ar sa, mwa." Sa se enn form de demanti Allah subhanahu wa ta'ala so sazes. Allah zame finn donn enn lalwa parey pou kokin drwa enn madam. Allah pa finn met enn lalwa parey pou fer inzistis vizavi bann madam. Me Allah finn fer sa pou aport enn stabilite lor later. Wi, li vre ki laplipar bann dimoun, bann zom ki pe pratik sa, bann zom ki pena konesans, ki zot problem selman dezir sarnel, e zot pena rien ki resanble larelizion dan zot lavi. Akoz sa ki bann madam zordi inn gagn enn pretex, ki enn pretex rezonab, parski lor 10 dimoun, lor 10 zom ki pe rod pratik sa lalwa, nef ladan vakabon. Nef ladan bann dimoun ki zis ladan ki ena sounnat. Zis ladan zot sanpion relizion. Dan namaz, pa trouv zot dan zot lavi, lobeisans pena, zot spesialis grate loto, oubien al zwe lekours dan samdi. Alor, bann madam ena rezon, me selman pa pou sela ki bann madam bizin adopte enn atitid, vedir enn atitid violan vizavi Allah so lalwa. Donk, enn madam bizin koriz so reaksion vizavi lalwa Allah. Seki bann madam bizin aksepte, met dan zot sa disponibilite, si Allah inn dir sa, enn bon lalwa sa. Sof ki bann zom ki pa konn respekte sa lalwa, pa konn met li an pratik. Parey koumsamem, la, koze dizour konsernan maryaz enn miner. Nou trouv mem bann mousalman pe rant dan sa piez pou demanti Allah e demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Miner, frer an Islam, alor, lalwa ki nou apel li lalwa man-made law, sa lalwa ki insan inn invante la. Se enn lalwa ki an kontiniel evolision, an perpetiel perfeksionnman, parski se enn lalwa ki bankal, ki bizin readapte de tan a ot. Lalwa miner, premie kiksoz, dan, al get lalwa, miner, ki laz sa? Miner ki laz? Enn ta zistwar, enn ta koze lor miner. Me nou, Allah finn donn nou lintelizans, enn tifi ki ena 17 an, 18 an, kan ou get li, li gagn tre 12 an, li frel, li, so lekor pa'nn devlope, pe fer retar pou devlope. Dan lalwa man-made law la, apel sa mazer. Enn tifi ki ena 15 an, ki'nn devlope, depas degre ki li gagn tre 25 an, li pa gagn drwa marye li. Trouv sa lalwa la normal ou? Trouv lalwa la normal ou? Alor, sa se enn prev bankal de sa lopinion. Parski kifer? Se enn kriyote pou gagn, pou dir pou rant dan menaz avek enn tifi miner. So lespri pa ankor mature. Me selman li gagn drwa fer zina dan lekol, dan leson, dan diskotek, andeor, li gagn drwa ena enn peti kopin, garson la gagn drwa ena enn kopinn, zot gagn drwa viv fason ki bann dimoun viv dan ladilter, me selman ilegal la, problem la, kot dimoun koumans kriye, vedir fer alarm, etone, li'nn marye, li ankor zanfan, me ki diferans ena ek so lavi dan ladilter, sa tifi 16 an, sa garson 17 an, e enn zanfan ki ena 16 an, li'nn marye, li pe viv lavi prop? Man-made law inn fer, normalman, dapre sirkonstans, e sirkonstans la nepli make sense. Alor nou bizin, nou, napa krwar dan, vedir, tou kiksoz ki pe met dan nou zorey. E la, malerezman, nou trouv bann mousalmann, zot ena tandans pou krwar ki Lislam vedir osi ena enn laz limit pou marye. Lislam pena laz limit pou marye. Me selman kan Lislam pa'nn met laz limit pou marye, Lislam pa'nn dir ou marye ou zanfan. Lislam pa'nn dir ou marye enn tifi laz 12 an, 13 an. Me selman, Lislam pa'nn met enn limit, parski se enn relizion iltra fleksib. Li adapte dan moman kot tou normal e li adapte dan moman kot tou problem pe sirzir. Parski Lislam, si ti met enn ler fix, enn laz fix, insan ti pou gagn boukou problem dan lapratik dan sertenn sirkonstans. Demin, frer an Islam, ariv enn sitiasion kot pena dimoun serye pou kit ou zanfan, vedir dan zot responsabilite. Ou dan enn pei, oubien ou enn fami ki finalman, swit a enn lager, oubien tranblemandeter, oubien ariv bann kalamite kot pa res okenn manm dan ou fami exsepte enn de. Res selman ou ki ou malad avek ou de tifi, enn ki ena 12 an, enn ki ena 13 an, alor ki ou fer ar li? Ou ena enn dimoun serye la, ou kone ou pou mor biento, ki ou fer ek zanfan la? Ou dir li, "Pran mo zanfan kont," ou pa konn enn etranze sa. Eski kan li vinn gran to marye li, oubien ki pli safe pou sa zanfan? Oubien ou dir li, "Be mo fer twa fer nika ek mo tifi, to get li bien." Dan ki sitiasion sa zom de 22 an, 23 an pou get sa tifi bien? Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann fleksibilite dan sa din pou montre nou ki restriksion laz, li pa enn kiksoz ki exist dan din, me selman Islam pa ankouraz nou pou marye nou zanfan dan bann laz osi ba. Sa wi, me selman pa fer haram vinn halal e na pa fer halal vinn haram, parski nou bizin aprann nou din. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lexanp ki li ti marye avek Aisha radiyallahu anha a laz kot Aisha radiyallahu anha ki ti ena 7 an, e maryaz finn konsome a laz de 9 an, pena okenn interpretasion ankor pou fer, sof ke Aisha radiyallahu anha, a laz de 9 an, li ti enn fi ki tre devlope dan so lekor. Fizikman, li ti tre devlope. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met restriksion, me selman nou bizin et, vedir saz dan nou bann desizion. Ki vedir ki, si ou tifi pa ankor pare sikolozikman, oubien fizikman, oubien dan ninport ki fason li pa ankor pare pou marye, alor Lislam demann ou ki ou donn li so letan ziska ki li atenn sa minimum rekiz pou li kapav, vedir fer enn lavi, vedir avek enn misie. Tan ki li pa ankor pare, Lislam, vedir, dekouraz nou pou al dan sa direksion. Parey koumsamem, frer an Islam, parmi bann kiksoz ki zordi dimoun pe fet Mi'raj. La ki nou pe fer, frer an Islam, nou pe selman kontanple lor sa verse ki Allah pe modi bann ki demanti Allah so parol, ki demanti Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so parol. Parmi bann kiksoz ki interesan zordi, nou kone ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn al Mi'raj. Ti al Mi'raj, e an pasan, Mi'raj se pa enn fet sa. Mi'raj se pa enn fet. Se pa enn zour kot dimoun regroupe pou fer fet. Dimoun pe vinn masjid, nou pe sezi lokazion pou transmet zot enn mesaz, me pena okenn fet espesial, na pena okenn ibadat espesial dan le zour de Mi'raj. Me li bon ki nou rapel nou ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn al Mi'raj. Linn al Mi'raj, vedir linn kit Makka an ser e an os, vedir avek so lekor, pa dan so rev. Linn sorti an konpagni de Jibril alayhi salam, linn sorti, linn al kot Zamzam, kot finn lav so leker laba. Answit, li finn sot depi Makka, li'nn al Baitul Muqaddas dan Lapalestinn, e laba, li finn fer salat deryer li tou bann profet ki finn exist lor later. Sa santenn oubien de milie profet ki Allah finn depese lor later, depi Adam alayhi salam ziska le dernie profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tou finn reyni, e imam, sete Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Answit, li finn monte, li'nn al lor premie lesiel, an konpagni de Jibril alayhi salam. E li finn zwenn lor bann lesiel, tan ki li pe monte, bann profet depi premie lesiel, deziem lesiel, trwaziem ziska setiem, li finn zwenn Isa alayhi salam, Daoud alayhi salam, Mousa alayhi salam, e osi bann lezot profet, e parmi bann profet espesial ankor, li finn zwenn Ibrahim alayhi salam lor setiem lesiel. E li finn trouv bann kiksoz ki tre, tre interesan. Parmi, li finn temwagn Baitul Ma'mour, vedir enn Kaaba ki Allah finn kre pou bann anz. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vizit paradi e finn fer li vizit lanfer, e li finn trouv boukou dimoun, vedir sa ki pou arive, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li travers letan pou trouv sa ki pou arive dan lanfer apre le zizman ki pou arive le zour di Qiyama. Boukou bann dimoun pou dan lanfer, e rezon ki zot pou dan lanfer, e osi bann dimoun dan paradi, e Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li trouv bann evennman ki pa ankor arive e ki pou arive le zour di Qiyama. E parmi bann kiksoz ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn trouve le zour di Qiyama, se ke so ummat pou boukou. So ummat, nou, si nou pe viv e nou pou mor kom enn mizilman, alor nou pou pli boukou ki tou bann pep ki finn exist oparavan, e sela an parti par sa rekomandasion ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer, ki bizin fer zanfan, bizin ena zanfan, bizin pa fer family planning. Si ou anvi asize fer enn refleksion, bann dimoun ki'nn fer family planning an zeneral, zot mwin an bonn sante ki bann madam ki finn ena zanfan. Ale al reflesi, asize ou reflesi, e la ou vinn dir mwa si mo pe koz manti oubien mo pe koz vre. Bann dimoun ki'nn ekout Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn marye, finn ena zanfan, zot pli an bonn sante. E bann dimoun ki finn negliz sa rekomandasion family planning, pa marye boner, marye tar, marye 25 an, 26 an, zot plis ena problem lasante ki enn madam ki'nn marye zenn laz. Al reflesi, lerla ou revinn ver mwa. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so ummat ti boukou. Answit, li finn zwenn Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le zour de Mi'raj, kot Sidratil Muntaha, enn plas kot ena enn zarb, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avek Jibril alayhi salam finn aret lamem, e Jibril finn dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontigne apartir sa zarb. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontigne, e Jibril, so limit, li'nn gagn lord pou aret lamem. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn kontigne, finn al zwenn Allah. Kot li'nn sorti? Li'nn sorti lor later, dan so lakaz, li'nn al kot Haram Sharif, li'nn al Baitul Muqaddas dan Palestinn, li'nn mont dan lesiel, li'nn al zwenn Allah. Tre inportan sa, frer an Islam e ser an Islam, parski zordi, sitan tout sort kalite relizion Islam nou pe trouve, ena enn sel relizion Islam ki vre ladan. Leres relizion Islam la fos, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Alor, enn de bann kiksoz ki inportan, se ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn al zwenn so Kreater, Rabbul Alamin, Allah, lor lesiel. Li'nn travers setiem lesiel, ziska kot inn ariv Sidratil Muntaha, li'nn kit sa e Jibril alayhi salam finn aret lamem, li'nn kontign grinpe dan lesiel lao, setiem lesiel, li'nn al zwenn Allah. Si enn dimoun poz ou kestion, ou kreater kote? Si poz enn kestion, enn kretien so kreater kote, inn koulout li lor lakrwa. Si poz ou enn kestion, ou kreater kote, ou dir li lor setiem lesiel. Allah subhanahu wa ta'ala, li lor setiem lesiel, kouma sa evennman de Mi'raj. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn al zwenn li. La ena enn zistwar ki fer dormi dibout. Ou bizin ekout sa zistwar pou ki ou pran prekosion e ou transmet sa ou bann zanfan, enn zistwar ki totalman fos. Ki zistwar? Samem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn averti nou, e si nou pa pran li kont, nou pou tom dan mem sitiasion ki sa bann dimoun finn invant sa zistwar dormir debout. Ki zistwar? Avan ekout larekomandasion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "La tutruni kama utratin nasara Isa ibn Maryam." Napa exazere dan fer mo eloz, napa exazere dan mo personn kouma bann kretien finn exazere dan Isa, Zezi, alayhi salam. Bann kretien, sitan zot finn exazere dan enn profet, dan Isa, dan Zezi, ziska ki zot finn fer li vinn zanfan Allah. E Allah lwin de tou sa bann kiksoz nonsense. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Allah lwin de bann inzis, bann parol de bann inzis. Alor, Isa alayhi salam, li pa garson Allah, li enn profet, parey kouma bann lezot profet finn desann avan li e apre li. Donk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou ki nou gard limit dan, vedir, konportman vizavi li, nou napa fer li vinn dan stati Allah subhanahu wa ta'ala. Li kreatir Allah. Allah inn kre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E li meyer de tou kreatir ki Allah finn kre. Me Allah, le Kreater, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le kreatir. E malerezman, nou trouv sertin bann dimoun ki'nn invant bann zistwar sitan kontan dimoun, arive sorti andeor kad, ziska mem fer mank di respe Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Enn zistwar ki komkwa ti ena enn gran dimoun pie, ki vreman se enn dimoun pie, vreman se enn dimoun ki respektab, ki ti apel Abdul Qadir Jilani. Sa dimoun pie, ki ti enn Ahlus Sunnah, ki ti pe swiv Koran ek Sunnah, ki ti pe konform limem avek saki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba ti pe pratike. Me finalman, dimoun sitan finn vener li, finn onor li, finn koumans donn li bann pouvwar divin. Inn fer li gagn bann pouvwar ki zis Allah ena. E enn de bann zistwar ki zot rakonte konsernan Abdul Qadir Jilani, ki komkwa, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn al Mi'raj pou al zwenn Allah, li pa pe kapav grinpe lor Allah so tronn. Li tro ba, li pe sote, li pa pe gagn longer. Ziska ki Abdul Qadir Jilani, le Sauveur, li finn vinn sov Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Krwar ladan ou? Ou krwar ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inkapab, Abdul Qadir Jilani so sover? Koumsa nou dir li ya Ghaus. Finalman, li vinn sap Leprofet sallallahu alayhi wa sallam tou. Krwar? Ou get kouma exazerasion dan din, kouma fer ou tourn o ridikil. Get kouma exazerasion dan din fer nou denigre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Abdul Qadir Jilani dan zistwar la, inn vini, inn donn li enn koudme, inn avoy li lao. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn resi grinp lor tronn, inn gagn sok. Kisannla sa? Allah, kisannla sa? Sa enn dan to ummat sa, apel Abdul Qadir Jilani. Definitivman enn fos zistwar sa. Me sa ki inportan, seki nou pe rod atir latansion nou bann frer, nou bann ser, ki fer atansion exazerasion dan din. Exazerasion dan din kapav ale tir nou andeor din la mem. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn al kot Allah, e sa rankont, se enn rankont inik ki pena okenn kreatir ki'nn partaz sa faver e sa loner avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem pa bann anz, mem pa bann profet, mem pa Abdul Qadir Jilani rahimahullah, Allah fer raham lor li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn koz avek Allah, finn konverse avek so Kreater. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn konverse avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah inn koz ar li, li'nn koz avek Allah. Allah inn kominik avek li, li'nn koz ar li, li'nn koz avek Allah. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn gran kado ki apel as-salat. Me sa ki inportan, taler nou pou vinn lor salat. Sa ki inportan, se ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dapre nou mama, mama de bann krwayan, Aisha radiyallahu anha, epouz de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn de bann pli gran savant ki sa pep finn kone, se Aisha radiyallahu anha. Dan hadis Bukhari, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan bann sahaba finn dir li, "Ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, kan to ti al Mi'raj, eski to'nn trouv Allah?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo finn trouv enn hijab, enn vwal, e sa vwal la, li ant mwa avek Allah, parski si Allah avans sa vwal la, lemond pou gagn destriksion, lemond pou disparet. Mo finn kominik avek Allah, ant mwa avek Allah, ena enn hijab, ena enn vwal." E Aisha radiyallahu anha, dan hadis Bukhari, pe dir, selwi ki pe pretann ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pandan Mi'raj, finn trouv Allah, li enn manter. Dan Mi'raj, Muhammad sallallahu, dan sa Mi'raj ki li'nn ale an ser e an os, li napa finn trouv Allah, me li'nn kominik avek Allah deryer enn hijab, enn parda. Me eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv Allah? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv Allah apart sa evennman? Dapre hadis ki trouv dan Muslim, ki nou pa pe rakont ou hamare kitab la. Nou pa pe rakont ou liv kont defe. Nou pe rakont ou hadis Bukhari, aster tann hadis Muslim. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis Muslim, dir, "Mo finn trouv mo Kreater yer." Li finn trouv li, pa avek so lizie, avek so leker. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn trouv Allah avek so leker. Plizier fwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn trouv Allah avek so leker. E le zour di Qiyama, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis Bukhari, li dir, "Innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamah." Ki zot pou trouv, zot ki pe koz ar nou la, zot pou trouv zot Kreater, zot pou trouv zot Rabb le zour di Qiyama. E dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wujuhun yawma idhin nadira." Sa bann zour la, bann vizaz pou gete. Ki zot pou gete? "Ila rabbiha nadira." Zot pou get zot Rabb. E bann kafir pou et prive de sa faver. Kalla, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura Mutaffifin, "Innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun." Pou priv zot, pou anpes zot trouv Allah le zour di Qiyama. Bann kafir, Allah pa pou les zot gagn sa faver pou trouv li le zour di Qiyama. E dan hadis otantik ki raporte par Bukhari ankor, ki bann abitan paradi, kan zot pou fini rant dan paradi, Allah subhanahu wa ta'ala pou demann zot, "Eski zot bizin ankor kiksoz?" Bannla pou dir, "Ya Allah, ya Rabb, laqad bayyadta wujuhana." To finn iliminn nou vizaz, To finn protez nou kont lanfer, to finn pardonn nou, to finn donn nou Jannat, be ki nou pou rode ankor? Ki seki ena ankor? Lerla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah pou fer so laparision e bann dimoun de paradi pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, se enn faver, se enn loner pou nou dir ki lor later, lor later, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vedir ofisielman, ofisielman, se sel kreatir ki Allah finn paret, vedir li finn trouv Allah. Se sel kreatir, sel insan ki li finn trouv so Kreater ofisielman, sa ki finn mansione dan hadith. Malerezman, frer an Islam, nou pe gagn sertenn bann nouvo version de Lislam ki pe paret. Nou pe dir sa pou pran prekosion. Malerezman, li pa konsern nou direkteman. Koumdi bann ki finn fer enn anons lor zournal Star, ena enn misie ki koz franse, ki pe vinn diviz lakominote. Erezman, lakominote Tawhid, li intak, eksepte sertenn bann anplis ki inn ale, enn de, trwa koumsa. Me malerezman, pou nou bann frer e nou bann ser ki lot kote apel zot Sunnat Jamaat, malerezman, zot pe kas an de atraver misie ki koz franse. Misie ki koz franse pe diviz bann Sunnat Jamaat. Nou pa pou rezwir de sa nouvel, nou pa pou dir alhamdulillah, oubien nou kas an de, non, parski nou pa kontan divizion, nou. Nou pa kontan divizion, me li enn fe ki depi linn vini, linn kas Sunnat Jamaat an de. Me le problem, se ke bay la, li ena enn bon parti dan so konsepsion islamik ki derive depi relizion Shia. Alor, bizin pran boukou prekosion, frer, bizin pran boukou prekosion, ser an Islam, ki sa bay la, li inn fini sort andeor lalimit rouz, lalign rouz, ki bann lezot sekt e group mizilman ena. Inn sorti andeor lalign rouz, inn ale mem li. Bizin pran boukou prekosion, me, kouma nou dir, li pa konsern nou direkteman, ni reliziezman, parski nou intak, alhamdulillah, parski nou pe swiv Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me malerezman pou nou bann frer, Sunnat Jamaat, mem politikman, zot inn kas an de. Vedir zot bargaining politik, malerezman, si zot pe ekout mwa, pran kont, reflesi lor la, zot bargaining politik inn kas an de, parski la ki pou ena, vedir, manigans politik. Enn group politisien pe mars avek misie ki koz franse, enn group politisien li pe al tant so sans avek misie ki koz franse, e lot group al so kote. Alor, malerezman pou zot, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot retourn lor Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn gagn enn de bann pli gran kado, se as-salat. Namaz, se pli gran kado ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn amene an me prop depi kot Allah subhanahu wa ta'ala e finn amenn lor dounia. 50 salat dan enn zour, 50 namaz par zour. 50 namaz par zour finn donn nou pou fer. Mousa alayhi salam ki konn dimoun, linn viv ek pli pir ras ki inn existe, se bann Zwif. Linn konn konportman de bann insan, linn konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, al dir Allah diminie parski to pep pa pou kapav. Mousa alayhi salam ti ena tor, ti ena rezon? Sakenn gete dan laglas, li pou kone si pa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena tor, ti ena rezon. Tre sinp. Sakenn fer so prop kont, 50 namaz, zordi ena zis sink. Get nou dan laglas, poz nou kestion, si ti ena 50 namaz, ki nou ti pou kapav fer? Alor, ziska ki sa finn diminie ziska sink namaz, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir Mousa, mo onte pou al rezwenn Allah ankor. Alor, li finn retourn lor later avek sink namaz, me rekonpans sink namaz la, inn res touzour 50. Sak namaz ki ou fer, koumsi ou finn fer sink, ou'nn fer 10 namaz. Sak namaz, koumsi ou'nn fer 10 namaz so rekonpans. Si enn namaz ti pou donn ou 1000 sawab, kan ou fer enn, ou gagn 10 000. Parski koumsi ou'nn fer 10 namaz. Sa se enn faver ki Allah finn fer lor sa oummat. E salat, frer an Islam, bann frer, tre inportan sa parol, ekout li bien. Boukou bann frer ki, par respe pou din, li trouv so lavi malprop. Boukou bann ser, boukou bann frer, zot trouv zot lavi malprop, zot viv dan malprop, zot bwar, zot zougader, zot ena bann lavi andeor. Alor, zot dir zot mem, be mo tro malprop, mwa, mo pa pou kapav vinn masjid, mo pa pou kapav pratik din. Be samem erer ki nou pe fer. Ninport ki erer ou pe fer, frer an Islam e ser an Islam, ninport ki erer ou pe fer, fodre pa ou kit lakaz Allah. Allah so laport ouver, rantre dan lakaz la. Mem ki ou enn dimoun ki ou viv dan zina, mem ki ou viv dan ninport ki kalite lavi malprop, laport la ouver pou ou, pa'nn ferme sa. Pena personn dan lemond kapav ferm sa laport lor ou figir. Allah inn les sa ouver, kouma sa dimoun ki fer sink fwa namaz lor premie saf, li enn invite, ou isi, ninport ki ler, ou enn invite pou Allah. Sezi ou sans, parski nou pa konn demin. Vinn masjid, malgre ou bann dezobeisans, dousman, dousman, ou prezans dan masjid, Allah pou met benediksion ki sa bann dezobeisans la pou diminie. Ou anvi kit sa lavi malprop, vinn masjid. Parski Allah ki'nn dir sa. Pa demanti Allah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Fodre pa ou demanti sa parol par ou aksion. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Namaz, san dout, li ena lefe lor bann dezobeisans, li fer bann dezobeisans diminie. Ou ki ou pozision, ou rezonnman, mo ena pese, mo pa pou kapav vinn masjid, mwa. Non, Allah ki pe koz pli vre ki ou. Tan ki ou pe fer pese, vinn masjid, namaz la pou diminie pese la par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Ou pa pe kapav aret fer pese, me omwin pa aret fer namaz, frer, vinn masjid. Vinn lakaz Allah, frer an Islam. Bann ser ki'nn gagn loportinite, ki zame vinn isi, inn tann, inn gagn loportinite pou ekout sa parol, zame kit namaz, mem dan ou lakaz, mem ki kalite fre li fer, mem ki kalite problem ou'nn gagne ek ou misie, mem ki kalite problem ena dan ou lavi, napa kit namaz. Samem kondision nimero 1, apre ki ou finn amenn iman, pou ki ou rant dan paradi enn zour. Si pena namaz, frer, pa pe fer ou per. Bann ser, pa pe fer ou per. Se sinpleman, nou pe desarz nou responsabilite. Enn ta figir, demin pa pou la la. Parski sa, pa prediksion sa, pa profesi sa, hein. Pa zistwar ki nou gagn revelasion la. Parski 1000% vre sa. Ki demin, enn ta ki pe asiz la pou disparet lor map. Me selman, frer, rekonsider ou lintansion. Ou'nn vinn la koz Miraj. Be Miraj se kwa? Miraj, se ki ladan ena swalat. Fer enn zefor, res dan lakaz Allah. Zame kit lakaz Allah, demin vini, apre demin vini, ou pou mor biento. Ena parmi nou la dan kelke zour, ena parmi nou dan kelke semenn, ena parmi nou dan kelke mwa, ena dan kelke lane, me li ti bon ki, kan lamor pre pou vinn ver ou, ou ti enn dimoun ki, ou ti enn adep lakaz Allah. Alor, res dan lakaz Allah. Mem kot ou pou ale, ou pou al disko taler, haram disko, pa dir al disko, mwa, hein. Haram pou al disko. Ki ou pou al fer? Gonaz ankor? Haram. Me selman pas dan lakaz Allah avan. Petet ki ou'nn fer lintansion pou al fer malpropte, kan ou pas dan lakaz Allah, Allah sanz ou leker. Se enn plas ki bizin pase sa checkpoint. Bizin pas dan sa checkpoint, frer. Ser an Islam, parey koumsamem, ninport ki program ou ena, trap ou swalat. Pou ki Luqman alayhi salam finn fer sa konsey a so garson, "Ya bunay, o mo ti garson, aqimis salat, fer swalat." Premie konsey apre ki li'nn dir li pa ador enn lot apar Allah, fer swalat. Ou zanfan bizin dan lakaz Allah, frer. Ou zanfan bizin dan lakaz Allah, ser an Islam, ou bann tifi pe bizin fer namaz lakaz. Sa se pli gran rekomandasion ki ou kapav gagne pou zordi. Kan ou retourn lakaz, Demin, kouma rant lakaz, dir madam, prepar mo linz pou namaz Fajar. Kan ou rant lakaz, ser an Islam, dres linz ou misie, met kot li. Allah trouve li, pe gete li. Si vreman ou kontan ou misie, ou pa pe marye, ou pa'nn marye ar li selman pou kelke zour lor sa lavi materyel, lor sa lavi dounia. Ou'nn marye avek ou misie pou leternite. Me fodre pa eternelman ou avek li atas ansam dan dife lanfer. Fodre pou ou avek ou madam eternelman zot dan paradi. Al dres linz ou misie, met akote. Pas lame lor so latet, kares so latet, koz ar li enn parol dou, dir li, demin al fer namaz Fajar. Parey koumsa mem, frer an Islam, kan ou rant lakaz, si ou pa'nn amenn ou madam zordi, dres ou linz oumem, met rousal lor ou, dir madam la, mo pou met alarm pou mo fer namaz Fajar demin. Petet sa bon aksion la kapav fer Allah kontan. Petet sa lintansion la kapav fer Allah gagn pitie. Petet se bann dernie aksion ki ou kapav, se bann dernie desizion nob ki ou kapav pe pran dan ou lavi. Konbien dimoun pe mor, frer? Konbien dimoun pe mor, ser an Islam? Mor avek salat dan ou lavi, dan ou bann dernie zour. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek salat. Pa mwa ki dir, pa dimoun lor sime ki pe dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, frer an Islam, ou pena swa. Selwi ki pa fer namaz, li pa mizilman. Poz mwa kestion, ki diferans ena ant enn dimoun ki pe ador 10 estati, li viv dan zina, li viv dan malpropte, avek enn mizilman ki so nom mizilman, ki li vinn ekout kozri zordi, ki kan ena khatam kot li, li lir Koran tou, me selman li pa fer sink fwa namaz? Pa mwa ki dir. Imam Abu Hanifa dir sa dimoun la pa merit viv lor later. Imam Malik avek Imam Shafi'i dir koumsa, bizin sot so likou. Li pa gagn drwa viv lor later. Imam Ahmad dir li pa mizilman, li pou al dan lanfer pou toultan. Eski sa parol la, ou pe badine ar sa la? Ki kan ou pa fer namaz, ou napa mizilman, mem ki ou lak de nesans ena Abdoul. Mem lak de nesans ena gro Abdoul. Ou pa mizilman si ou napa fer namaz. Ou anvi krwar li, alhamdulillah. Ou pa anvi krwar li, demin, pa dir ki imam pa ti dir ou. Si ou pa pe kapav vinn masjid, fer li lakaz. Napa kit namaz. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Al-ahdu alladhi baynana wa baynahumus salat." Hadis la trouv dan Muslim. Ki langazman ki diferansie nou avek bann ki pa mizilman, se namaz. "Faman tarakaha faqad kafar." Selwi ki finn kit namaz, li finn fer koufr. Li finn fer koufr. Vedir ki tre inportan namaz. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou nou fer namaz. "Wa'mur ahlaka bis-salat." Ekout Allah so lord. Ordonn to madam, to bann zanfan salat. "Wa'mur ahlaka bis-salat. Wastabir alayha." Be ou konsey ki Allah finn donn ou? "Wastabir alayha." Pran pasians avek namaz la. Ordonn to madam, ordonn to bann zanfan, bann ser, ordonn ou misie, ordonn ou bann zanfan, me ou kontign persevere dan namaz la. Pa kit namaz. Ala pli inportan mesaz konsernan Al-Mi'raj. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn trouv paradi, finn trouv Jahannam, finn trouv Jannat. Jahannam, frer an Islam, nou pa pou konn li, nou, kouma li ete. Nou pa pou kapav feel li. Nou pa pou kapav konn so soufrans. Nou pa pou kapav kone ki kantite tortir ena dan Jahannam. Si vreman nou krwar ki Allah pe koz vre, si vreman nou krwar ki Allah anvi dibien pou nou, kan ou pou ouver Koran, al gete ki kantite kiksoz ki ena dan Jahannam ki pou fer nou gagn problem. Ki kantite tortir, ki kantite pinision ena dan Jahannam. Alor, si vreman nou krwar dan Allah, nou pa pe demanti Allah. Asize, ferm ou lizie. Si demin ou mor, frer an Islam, si demin ou mor, Ou ti pous inn deza, ou ti ledwa dan ou lipie inn deza tap ar sez. Ki kalite kriye ou ti kriye? Enn ti bout enn zegwi inn pik ou, ki kantite ou ti sakouy ou lame. Enn ti bout koupe avek kouto, kantite plengne, lafami inn kone. Enn ti bout inn koupe, tan avek koup laviann. Tou dimoun inn kone. Me imazine, pa ti enn bout, pa enn pike pou pike zour kiyama. Pa enn ti bout koupe pou koupe. A tel pwin, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir ki lamor inn fini, pena lamor. Ou lintestin, linteryer, ou linteryer pou sorti andeor. E ou pou trenn sa linteryer, ou pou mars touzour. E ou pou gagn kontign bate touzour. Ou pe konpran ki pou ariv nou? Ou pe konpran, frer an Islam, ki pou ariv nou dan Jahannam, si nou al dan Jahannam? Ki ou linteryer pou sorti andeor, pou trenn li e pou tourn li otour likou, mars avek sa. Si sa ti bout pikir inn fer ou sote, sa ti bout koupe inn fer ou plengne koumsa, imazinn ki ou trip, ou lintestin sorti, ou pe marse, ou pe ris li, ou pe marse. Ki pou ariv ou? Ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki sitan fer so dan ou lipie pou met katenn feray ziska ou latet pou bwi, ou laservel pou bwi kouma delo bwi. Me ki ou pe panse? Eski ou anvi sa zour la vini pou realize? Aster ki ou al realize, "Ya laytana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula." Eski ou anvi vinn parmi sa kategori dimoun, mo frer, ki Allah pe dir, bann la pou dir, "Ya laytana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula", maler lor nou, eski nou pa ti kapav ekoute? Kan Allah ti pe koze, nou pa ti kapav pran kont. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe koze, nou pa ti kapav pran kont. Me zordi nou ena sans. Leker la ros. Bal rana ala qulubihim. Get ki Allah pe dir. Bal rana ala qulubihim. Leker inn vinn nwar. Kifer? Ma kanu yaksibun. Aksion ki zot pe fer. Bann kafir, zot pa reazir, kifer? Bann krwayan, zot reazir, ishma'azzat juluduhum. Zot lapo vinn, kouma dir, laser de poul. Frisone kan Allah koze. Larm dan lizie, leker bate, gagn traka, somey kase aswar. Abu Bakr tom san konesans. Kifer? Parski leker la reseptif. Leker la, li vivan, li pe resevwar bann mesaz. Me si nou, frer an Islam, tou sa ki nou pe tande, nou pa trouv reaksion dan nou leker, be get Allah ki pe dir isi, "Bal rana ala qulubihim." Leker la finn vinn ra'an, vedir nwarsi par bann aksion ki nou pe fer. Nou bizin, si nou leker inn vinn nwar, pena reaksion dan nou leker, bizin kas sa nwarte, bizin kas sa nwarte, bizin fer dua avek Allah, lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala, demann Allah subhanahu wa ta'ala sekour, sers sekour avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, tou sa ki'nn koze la, dilo lor bred sonz. Tou sa ki'nn koze la pe rant dan mo zorey kote drwat, sorti kote gos, mo pena okenn reaksion. Koz Jahannam, mo pe pans fim. Pe koz lanfer, mo pe pans taler mo pou al fer zina. Ki pe ariv mwa, Allah? Ki pe ariv mo leker, Allah? Koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Propriyeter sa leker, inna qulubal ibad. Sertennman leker dimoun, bayna usbu'ayn min asabi'ir Rahman, yuqallibuha kayfa yasha. Leker dimoun, li ant de ledwa di Tre Mizerikordie, li tourn li kot li anvi. Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Demann Allah, ki Allah sanz nou leker, ki Allah konverti sa leker, ki Allah fer li tini ferm, fer li retourn, ya Rab, ruddana ilayka raddan jamila. O Allah, retourn nou enn fason onorab ver twa. Allah subhanahu wa ta'ala sanz leker. Komie rebel inn soumet avek Allah dan listwar? Omar bin Khattab radiyallahu anhu pe sorti avek so sap pou vinn egorz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Get ki kalite lintansion malprop ki Omar ti ena. Ek so leker vanzer, avek so koler ki mont dan so latet, ek so sap dan so lame, e li pa pe fer zes la, hein. Li pa pe fer sanblan li. Parski se enn dimoun ki ageri, konfirme, enn kriminel konfirme, pe vini pou vinn egorz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan sahaba finn zwenn li, dir li, "Kot to pe ale?" "Mo pe al fini ar sa Muhammad." Sa dimoun la dir li, pik li dan so lorgey, "Kot to pe ale? Get to ser ta. Koumans ek to ser premie." Lorgey de Omar, fer li tourn sime, kas kontour, kot li ete. Ki li vinn mizilman, li pe swiv Muhammad, li rantre. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti donn kelke bann verse ki ti ekrir a sa ser, li pe lir Taha. Ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Sa Qur'an pa'nn vini pou donn nou difikilte, ha. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Sa Qur'an, se enn rapel pou selwi ki ena lafreyer d'Allah subhanahu wa ta'ala. Omar defons laport, ser la kasiet sa Qur'an. Ziska ki linn insiste, ser la dir li al pran enn bin. E kan linn resit sa Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala inn tourn so leker. Al-Qadi Iyad, rahimahullahu ta'ala, sef de tou bann voler dan lepok, kelke mil an de sela. Al-Qadi Iyad, kan dimoun ti pe tann so nom, zot sanz itinerer, zot sanz randevou vwayaz, kan li dan leparaz. Enn zour, enn verse Qur'an inn vini pou touy enn dimoun pou kokin so larzan. Enn verse Qur'an fer li pran enn nouvo desizion, enn nouvo depar. Qadi Iyad, lor so lame ki koumansè disan inn koule. Ki koumansè rouh finn sorti atraver so lame. E ki koumansè dimoun finn gagn lamizer, finn gagn destriksion dan tou le sans. Qadi Iyad, enn verse Qur'an sanz so lavi. Li demann enn konsey, ki mo pou fer ar momem? Sa dimoun ki li ti pou touye la, dir li, al Makka, al fer tawba dan Haram Sharif. Li al Makka, li fer tawba, li asize, li ekout din, li aprann din, ziska li finn vinn ziz de tou bann ziz de so lepok. Allah subhanahu wa ta'ala, si li anvi gid dimoun, Sourah Al-An'am, "Faman yuridillahu an yahdiyahu", selwi ki Allah anvi so gidans, "yashrah sadrahu lil Islam", li ouver so lapwatrinn ver sa din. "Wa man yurid an yudillahu", selwi ki Allah anvi egar li, "yaj'al sadrahu dayyiqan", li fer so lapwatrinn sere, "ka'annama yas'adu fis sama", parey kouma kelkin ki pe pran laltitid dan lezer par mank loksizenn. Si Allah anvi nou gidans, Allah kapav gid nou. Me nou bizin, frer an Islam, tap laport Allah subhanahu wa ta'ala. "Ud'uni astajib lakum." Demande, demann mwa, mo pou reponn zot. "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Si mo bann esklav demann apropo de mwa, o Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, si mo bann esklav demann apropo de mwa, dir zot, "Inni qarib", mo pros, parski Allah li tande, li trouve, li lor so tronn, li okouran de tou. "Ujibu da'watad da'i idha da'an." Mo reponn selwi ki invok mwa. "Amman yujibul mudtarra idha da'ah." Kelkin ki an detres, kisannla pou reponn li? "Wa yakshifus su." Kisannla pou avans maler enn dimoun dan so lavi? "A ilahum ma'allah." Eski apar Allah ena kikenn? "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Nou fek resit sa dan Souratul Fatiha. Ki nou dir, "Iyyaka na'budu", se twa ki mo adore. E se avek twa ki mo sers ed. "Ihdinas siratal mustaqim", gid mwa dan le drwa semin. Ou pe demann gidans. "Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim." "Qul li ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim." Dir mo bann esklav ki finn egzazere, finn depas limit, "La taqnatu min rahmatillah." Napa perdi lespwar lor Allah so pitie, "Innahu yaghfiru dhunuba jami'a." Allah li pardonn tou bann erer ki nou fer. Osi lontan nou lor later, nou ena lespwar. Me lor later la, nou pa finn ena okenn garanti, nou pena okenn tiket, nou pena okenn record. Kan sa li pou termine sa later? Kan nou lavi pou fini? Kouma li pou fini? Dan ki pei? Dan ki sitiasion? Alor, sezi nou sans zordi mem, ki demin nou pa pou viv. Koumsi demin nou pa pou viv. Sezi nou sans zordi mem. Demann Allah, ki Allah gid nou. Inshallah, dan lodians, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki li gid nou tou. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki li ouver nou lapwatrinn, ki li fer sa bann parol sorti dan sa, vedir rant dan sa lapwatrinn e fer lefe lor nou lekor. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont shaytan le modi. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont nou bann move aksion. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont nou bann pasion. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont bann dimoun ki dan legarman, bann dimoun ki pe invit nou ver legarman, bann dimoun ki pe invit nou ver dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou bann fami vinn enn sipor pou nou dan lobeisans Allah. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn enn lexanp pou nou bann zanfan apre nou lamor. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala ki li satisfe avek nou dan nou bann dernie zour ki nou pe viv e ki nou retourn ver li an bonne et due forme pou ki nou gagn so rekonpans, e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala alafin protez nou kont Jahannam, wa bi'sal masir, enn move plas. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.